norok nugui mankana sini buskango khoroksa sherai botabuk treatment khajang nang tongo ba bini sago onek khano rugi kotor ungjak omno tinyo je norok mo phutuno naini di Hussein Mansuri hine sinina chini India ni bisingo tongoi to sinia tonglak bono boine help khanai bo help khani ni bagui bini je Instagram ni story wa post khakya ba QR code dikha je norok help khai manjak orwo khaidi hinai osyerai ni bagui tak bo to sin ahur tolan jeheda ahur tolan ni phano bo mo haike help khai hornani naikha omo simia tai kebangma public rogo basa laikha nangni di horwo kebangma onek public basoi bini je treatment ni busagrang nang osukno khaiye rohoi bono bini je tabuk sikon chalaib no kuno sinungya ko heda dunia se nungya ko kon panje sia ko kon panje saimia ko busuk khair me seja nai ni tako su sherayo se mo hai hingkai amna tinyo joto public rok khairok jagei basa laikha bono je bin treatment no thik khailenya bagai babini shorirong no nailenya bagai naini dioro koijon borok mane bone help khanya bagai je bin treatment utigi basa laijak jonugui tongmono shrai shrai ke nyoro onek borok basawi akoi mane bini je shori hameno thik khanya bagai ma hekin sung pal baksa basawi nalikha ke jotam tong ba he diba chintri pro osu borgi lama joton 10 20 taka nang osung rila online tir hodi ba je online tir ma yanga tak donation thumui tongo nin donation ro hodi yam haike joton pal khin nalikha ke joton thik khaisi man haisi oro kebangma borok no basakha ba osherani treatment uti ba osherani je shori hamia mano hamrina bagai kebangma borok kebang borok onek borok bangsak oro nang tabuk offline bo thum laikya online bo thum laikya tabuk ni QR code bo holakya ba baksa donation box lamai oro collect khalekya kebangma borok ni no rong no mano GPay kri online kri ingkom no sung mo haike sakbai thangai thumkang kai belekha no rang kanai dukan no thangai ni para rogo thangai mo haike help khai mangai sung oro tam 100 200 bunyo rom haina hanaya ba nang jeri mansak 10 taka 20 taka jeni musung sak nang khairok sagri khai yosung no mane haisi belakang kaham kok osuk joroti boro ekdom kebangma basalakya bono nanya ni bagai tam ningke butabo ekdom chigo ba dunia se sinia ko dunia se nungge ko apni bagai nyam bono jotono help khalai di ba norok kebangma jaga social media o thangi nai ga hangkai noganan je Hussein Mansuri an story ro nai or QR code urjak tongo or tang personally bai mo rokeria lo scam tiskam mo hero ni baksa ba wan sungai rok tongo or bo thangi nore help khaimani yo cherenyo je mansak oma haikenyo te khoroksa manai sanjana ni bo jung ma haike donation box lamai para thangai thumkangai 10 taka 20 taka bin bagibo ongi thangamon norok saima kana phadra haste thangai je treatment khajana thamni khajagui bo mali yatam ninga rang puisa rokri ingma bagai kojon ale tongnai hera thai saipekha ko atui mane online kojona borongni tongnai ba amto tabu je jawan somoy je kisa misa chagiri pagiri khai tongnai borongni no tongbayo tai je sikala sikli rongni nge kebang borno kam khaisa nai gorok tongo bongni to kere nge chung omo hai borong no bisibong nge mo hai kinyo donation box lamai chung oro care khaiye chungjat o samuno khainani no ngai khaimano ba offline online khaiye chung bono help khaimano tabang khanana musungo nongni trop tiba nongni bukhuktai mohai samungno nung angno basawi khai mano ba sung basana ni hingkangai ba sini channel ni trop tui ang basana ni hingkangai norongni comment box comment kai sanan tapok di tai video no ekdom kaino share khaiji tamni ka non comment ango tag non comment ba ang mai ke thumi agoi help khaisinai apni baginyo video no je man sak share khaiji ang first time mohai kuno phano khaijia ko ba wasiban mai khaijia ko judino no support mang hangai nor koimong tong khanga ang mo sabung no khaijagi mano ba bunya help khainani jeta mane sanjono no help khainani bagi ang je kono jaga thangai rang collect ba tak box lamai najagi mano asungno hambai video no jesik share khaiman jak khairi di